Makine bu şekilde kutuda geliyor. Ben bir açıp denedim. Denedikten sonra deneyimlerimi paylaşmak istedim. Şarj aleti içinde çıkıyor. Bu şekilde bir tane torba başlıkları koymak için çıkıyor içinde. Kirli sakal bırakmak için uç kısmı ve numaralı olanı var. Sakala şekil vermek için alt kısımları uzun bırakmak isterseniz, yukarıları daha kısa yapmak isterseniz bu şekilde numaralı bir şekilde sakalı tıraş edebilirsiniz. Bu başlığa takarak yapıyorsunuz bu işlemi. Makine bu şekilde, koruyucusu var. Koruyucuyu çıkardım. Şu an üzerindeki başlık ile sakalı sıfır almak için kullanılıyor. Kullanma kılavuzu var. Gayet dolgun, hani güzel geliyor. Ben daha önceden filiz kullanıyordum. 8 sene falan kullandım. Bu defa farklı bir seriye geçmek istedim. Çalıştırayım bir. Kullandığınız sulu bir şekilde yıkayarak e, temizleyebilirsiniz. Aynı şekilde sulu şekilde sakalınızı kesebilirsiniz ya da kuru bir şekilde, köpüklü bir şekilde de kesebilirsiniz. Islak kullanma da uygun bir makine. İlk şarjda 4 saat kalması lazım. Kullanma kılavuzunda bir ay boyunca bunu yapın diye 4 saat kalsın ve tıraş olduktan sonra şarjını bitirin diyor. Bir ay kadar bunu yaparsanız bataryanın daha uzun ömürlü olacağını yazıyor. Buna dikkat ederseniz sizin de bataryanız daha uzun ömürlü olur. 5 dakikalık bir şarjdaysa acil tıraş olmanız gerektiğinde 5 dakikalık bir şarj ile bir defa tıraş olabileceğini yazıyor kullanma kılavuzunda. Ben denedim. 2 başlı denedim. Bununla sıfıra yakın alıyorum. Diğeriyle de kirli sakal bırakmak için.